Yasmin? Ngapain? Ayo teman-teman kita Main sama kakak? Belanja? Sama-sama kita Belanja di mana? berlari ke Ini sana teman-teman sini Yasmin. dan Ada dengan Kak Nurul, ada dengan Bang Tison. Nah, bermain petak. main apa dengan Nurul? Ayo cepat sembunyi, awas jangan sampai terlihat. Jangan berisik dan tetap diam agar tak ketahuan. La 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 la. Ya, Yasmin kok di situ? Ayo teman-teman kita bermain. Min, kok di situ? Bersama-sama Yasmin kita belanja? bergembira. Belanjanya pakai apa? Pakai daun? Sana sini dan melompat dengan senang hati. Emangnya Yasmin belanja pakai sarung atau mau beli apa? Bergerak seperti angin, bermain lompat tali, tunjukkan siapa yang bisa meloncat paling tinggi. Bermain bersama, Udah cukup sungguh tuh. asyik. La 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 la. Itu nggak boleh dipetik.